E tabata hopi bon, hopi informashon, pero ya mi no a bisa muchu kos pasobra nos no sa nada i nos ta djis kier, mi kier keda warda pa e investigashon keda kla, anto wak kiko mas ta bay sali afó. Ta satisfecho si di e preguntanan ku e parlamentarionan a hasi dia di awe? Si, mi ta satisfecho. Kon señor a mira e reunion awe tambe di bo banda? Ya, e ta sumamente emocional di mi parti. Nunca mi por a pensa cu mi ta presencia esaki ta net pa e husticia o buscando respuesta di lo sucedido cu mi cu nos yu. Mi ya satisfecho te awoki guardando tin e fe y e certeza cu e lo cana manera debe ser, confiando den nan pa nos tin un claridad di lo sucedido. Tin un duda den señora su curason riba e sistema hudicial? Pasobra pa mi e proof ta mi yu y e no ta ey. Mi no sa kiko mas por bin. Bo ta kere exigi husticia natural? Por supuesto, por supuesto. Merece. Ta sinti cu falta mas testigo ainda pa bin dilanti pa conta kico tur a pasa? Sí, pero a la vez mi sa cu tin miedo. Tin miedo y no ta parte di mi, no ta parte di en sí ta e pueblo tin miedo. E nos tur a confia den un cuerpo cu lamentablemente mi no, ami personalmente mi tin cu wak respuesta pa mi bolbe confia. Entonces señora su yu no a haci nada mal, no a haya nada den e auto. Te unda a nos sa esey te cos, cu nos no sa nada di esey. Ami, mi curason di mama ta bisa mi cu mi yu no tabata tin nada. At least por a dun'é un chens con pa bisa cu certeza cu esey tabata e caso. Pero nos no sa nada. E capítulo no a ser asina. Den mi e no ta bai ser asina zomaar. E no ta bai ser azomaar. Mi yu a wordo derá pasobra e dia a yega. Pero mi kurason di mama lo sigui lucha te hasi hustisia pa mi yu.